Czytam z rytuału błogosławieństwa. Błogosławieństwo jagnięciny, baraniny czy każdego rodzaju mięsa. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui per famulum Moysem in liberatione populi tui de Aegypto agnum occidiusisti, in similitudinem Domini nostri Iesu Christi et utosque potestas domorum de sanguine eiusdem agni perungi praecepisti, tu benedicere et sanctificare digneris hanc creaturam carnis, quem nos famuli tui ad laudem tuam sumere desideramus, per resurrectionem eiusdem Domini nostri Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Benedictio ovorum, jajek. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Subvenit, quaesumus, Domine, tua benedictionis gratia huic ovorum creaturae, ut cibus salubris fiat fidelibus tuis in taurum gratiarum actiones sumentibus, ad resurrectionem Domini nostri Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Amen. Błogosławieństwo chleba. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, panis angelorum, panis vivus aeternae vitae, benedicere dignare panem istum, sicut benedixisti quinque panes in desertio, ut omnes ex eo gustantes inde corporis et animae percipiant sanitatem, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Błogosławieństwo chleba, wszelkich ciastesz, pieczywa. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Domine sancte, Pater omnipotens aeterne Deus, benedicere digneris hunc panem tua sancta spirituali benedictione, ut sit omnibus sumentibus salus mentis et corporis, atque contra omnes morbos et universas inimicorum insidias tutamen, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit, qui de caelo descendit et dat vitam ad salutem mundo, et tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Błogosławieństwo owoców. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedic, Domine, hoc novos fructos adpraesta, ut qui ex eis in tuo sancto nomine vescentur, corporis et animae salute potiantur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Amen. I błogosławienie wszystkich innych produktów, które na stół wielkanocny stawiamy do spożycia. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedic, Domine, creaturam istam, ut sit remedium salutare generi humano, et praesta per invocationem sancti nominis tui, ut quicumque ex ea sumpserint, corporis sanitatem et animae tutelam percipiant, per Christum Dominum nostrum. Amen. I błogosławieństwo oleju, może być też wszelkich tłuszczów, masła baranka wielkanocnego. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Nie, przepraszam, nikt oleju tutaj nie przynosi. To jest zastrzeżone dla oleju z egzorcyzmu.